par delà les absurdes qui engraissent l'incontinence, ce texte, je l'écris là devant vos yeux. Proésie, proévie, au ver qu'on est fécond en ravalant un tantinet son souffle. Deux secondes de plus et nous voici à la prochaine strophe. Aux confins d'un monde en déroute, un petit oiseau son tri-tri sur le tintement de mon pouls la suppose. Et petit oiseau vole et vole et cherche où se poser. Il promène sa sueur à la quête d'un peu d'estime. Il promène ses efforts et cherche une terre où la semer. Il n'a pas de nom. Pas de nom, pas de soins, pas d'école, de sécurité, encore moins. Le monde bouge, mais lui le voit de loin car il n'a pas de droit. Il n'a même pas le droit d'avoir des droits et petit oiseau vole et vole. Il vole à la recherche de cette branche sienne. Le temps d'un battement d'aile, son histoire parle au vent. Ils sont de partout, il n'est de nulle part. Il est de ceux que les lois oublient, bannissent, rejettent ce que les lois se rejettent. Invisible de ce monde cupide qui n'accepte que les compromis. Compromis, il croyait que sentir battre son cœur suffirait. Notre humanité suspendue à un bout de papier. Petit oiseau vole et vole et ses ailes ne tiennent plus. Petit oiseau vole et ses ailes ne tiennent plus. Aux confins d'un monde plein d'histoires, un petit oiseau vole à la recherche de la sienne. Il rêve d'un hymne qui accepterait de le bercer, d'un pays dont le pétillement porterait en sa sève les fines traces de sa dîme. Il veut à l'édifice humanité apporter un coup d'aile, à ses hosannas accrocher un peu de son zèle. Frustration et questionnement font de sa vie un vaste livre sans mots. Son histoire est un gribouillage de larmes sur une page sans fin, car on lui a dit... On lui a dit que cette terre qui a avalé ses premiers cris, dont la rosée a baigné ses pas et baigne encore ses pas, cette terre sur laquelle ses pères se sont courbés à la tâche, sur laquelle il a sué et se tue encore à la tâche, n'est pas sienne, étranger sur la terre de ses pères. Alors à vous je m'adresse, artisans de ces lois qui nous départissent, passons de l'abstrait au concret et sauvons tous ces apatrides qu'on crée. Il vole vogue à la recherche d'une terre. Il vole vogue à la recherche d'une phrase, celle-là. Tu es ici, chez toi. Il m'a dit, parle-moi, dis-leur, qu'aux confins de ce monde en déliquescence, volent des milliers de petits oiseaux à la recherche d'une terre. Leur terre. Parce qu'à Rome, il a été dit, et l'âge ne vante rien, chacun a droit à une nationalité. Parce qu'à Rome, il a été dit, et l'âge ne vante rien, chacun a droit à une nationalité. Entre deux silences, le temps d'une pause, inscrire sur le front du ciel le nectar de l'écrin de nos ressentiments. Entre deux silences, mes mots s'envolent comme bat la vie. Sur ma langue danse dedans ce mot comme sur celle d'un couillaté. Appelle-moi comme la septième lettre de l'alphabet des dieux du verbe. Tu as déjà fait de la poésie, si tu as dit au moins une fois néolo.